velkomin hingað í dag. Sem sagt fyrir hönd Rikk býð ég ykkur velkomin á annað rapp haustmisseris. Ég heiti sem sagt Nanna Hlín Halldórsdóttir og ég doktorsnemi í heimspeki. Og ég fer með fundastjórn hérna í dag. En í dag sem sagt flytur Eyja Margrét Brynjarsdóttir aðjungt í heimspeki við deild menntunar og margbreytileika og menntavísindasviði Háskóla Íslands erindið Aumingja Alfranken, hugleiðingar bakslagsviðbrögð við MeToo. Og Eyja sem sagt lauk doktorsprófi í heimspeki frá Cornell University í Bandaríkjunum og hefur fengist við rannsóknir og kennslu í heimspeki árabil. Rannsóknir hennar upp á síðkastir hafa aðallega verið á sviði félagslegrar frumspeki og þekkingafræði og femínískar heimspeki og hefur hún nýlega stýrt og tekið þátt í verkefnunum veruleiki peninga og femínísk heimspeki og umbreyting heimspekinnar sem styrt voru af rannsóknarsjóði Rannís. Í fyrirlestrinum greinir hún þá þróun þöggunar sem fór af stað með MeToo með aðferðum femínískar heimspeki, með áherslu á valdatengsl og hagsmuni þeirra hópa sem eiga í hlut. Þannig að ég ætla bara að bjóða Eyju Margréti velkomna upp að pontu. Takk að fyrir hana. Komið í sæl. Gaman að sjá hvað fyrir mörg hérna í dag. Ég ætla áður en ég gleymi því þá ætla ég að slökku að hringi einhvern á símanum mínum, ég held að ég hafi, glemt því, já. Já, hérna, ég ætla að byrja því að taka fram af því að ég hérna tek svona notast aðeins við vísanir í raunveruleg dæmi, einhver svona mál sem hafa komið upp, kynferðis ofbeldismál, að ég held mig, ég svona tók þá stefnu, ég held mig algjörlega við mál sem eru langt í burtu frá okkur, sem eru í útlöndum. Mér svona taldi að það væri betra til þess að eiga það ekki á hættu að það sæti kannski einhver þolandi úr málinu í salnum eða ættingi geranda eða eitthvað svo leist þannig að hérna allavega ég svona, mér fannst það einhvern veginn taldi að veri mun minni hætt og það væri einhver skildmenni Harvey Weinsteins hérna eða eitthvað svo leist en ef svo er þá bara biðst ég afsökunir því fyrirfram En já, nú erum við búin að fá okkar MeToo og búið að hreins út og allt getur orðið eins og áður. Nú, ekki það. Já, ég skal byrja aftur. Ég get sagt fyrir mitt leiti að MeToo átakið er bæði öflugast og fjölmennast átakið sem ég nokkuð tíma tekið þátt í og hvað er? Æ, já. Þetta er mögulega mynd sem er með tímastillingar. Já, kannski ekki. Óvart, hérna, en já, en ég hef aldrei upplifað eins mikla fundasamstöðu og það var mér ómetanlegt að finna svona áþreifanlega gegnum alla sögurnar og umræðurnar að vandamálið væri ekki ég, heldur væri þarna úti í samfélaginu, kalla samtryggingunni ömulegri framkomu, gagnvart mér og öðrum konum, óviðunandi kröfum og stöðlum. Þannig að vandamáli væri ekki ég heldur feðraveldið og það var ótrúlega magnað að komast að því að alls konar konur sem ég hef dáðst að úr fjallægð árum saman ættu líka sínar ömulegum í túsögur og ekki vegna þess að ég gleðist yfir að heyra sögur af niðurlegingu þeirra, ég vona að þetta kom ekki þannig út heldur hjálpaði það mér að finna að það sem hefði komið fyrir mig væri ekki vegna þess að ég hefði gert eitthvað vitlaust eða væri eitthvað að mér. Ég var einn af skipuleggjendum MeToo átaks kvenna í vísindum og akademíu en var líka með í eins og öðrum hópum og fylgdist með af mikill athygli.
Og kannski svolítið óljóst núna hvernig ég að halda áfram, me too eitthvað sem yfirstaðið og hvað kemur þá næst? Eða stendur það ennþá yfir? Nú sumir hafa kvartað yfir óljósum markmiðum og ég held að það ætti að geta koma óvart að sjálfsbrotin fjöldahreyfing sem næri yfir allan heim hafi ekkit endilega einhver skýrt skilgreind markmið. Auðvitað hafa ekki allir þáttakendur nákvæmlega sömu hugmyndir að ég leifin þessari glæru bara vera þarna þó að það svolítið í það að ég fara að tala það sem stendur á henni en það allt í læg þetta má bara hanga þarna uppi já það smá vesen með glæruna mínar það hérna Dropbox brást aðeins og hérna syngaði ekki alveg eins og þátt að gera þannig að ég með aðeins færri glærur hérna en ég ætlaði mér en það allt í lagi, ég tala bara meiri stað já, það var sér satt hérna, það kannski ekki alveg við því að búast allir þáttakendur í svona miljóna hreyfingu yfir allan heim hafi persónulega sömu hugmyndir og útfærsla getur auðvitað orðið mismunandi hjá mismunandi hópum Hér á landi hefur til dæmis verið lítið opinberar birtingar og nöfnum gerenda en það sem við heyrt mest af gegnum fjölmiðla erlendis frá eru ásakanir og hendur fræðum köllum sem hafa jafnvel sömu þurft að hverfa frá staðurum eins og kvikmyndamógullinn Harvey Weinstein og uppistandarinn Louis C.K. En auðvitað ekki einu svona víst að þessi mál hafi verið eitthvað meira einkennandi fyrir hreyfinguna til dæmis í Bandaríkjunum. Þetta eru málin sem vekja athygli fjölmiðla og við á Íslandi fáum þá kannski einhvern veginn þá mynd að þetta sé það sem konur í Bandaríkjunum hafi verið að beina sínum í túkröftum í en auðvitað getur alveg verið að fjöldin allar á konum þar hafi bara verið að gera eitthvað svipað og við vorum flestir að gera hér styðja hver aðra að deila frásögnum og ekki endilega að pæla í einhvernum fræðum köllum en ég fór að velta fyrir mér þessari mismunandi mynd fólks af því hvað Me Too stæði fyrir eftir samtal sem ég lenti á flugvill í sumar. Ég lenti á tali við bandaríska konu þar sem við stóðum báður við færibandi og byggðum eftir farangrunum okkar og það barst í tala ég var á leiðin á ráðstefnu og þá vildi hún vita hvað fyrirlesturinn minn því og ég sagði henni að ég myndi tala talsvart Me Too og Þá kom ég ljós að henni var mikið niðri fyrir örlög aumingja Al Franken. Nú Al Franken fyrirverandi grínisti úr sjónvarpsþáttunum Saturday Night Live en hann snýra sér svo að stjórnmálum og satt á þingi fyrir demokrataflokkin frá 2008 þar til Me Too fór að velkjánum undir ruggum. Og ásakanir sem komu fram á hendurunum teljast kannski ekki voðalega alvarlegar miðað við ýmislegt sem aðrir hafa verið sakaðir Það voru svona þvingaðir kossar, káf, grínatriði sem hann lék í þar sem leikkonunni hafði liðið óþægilega og fleiri þeim dúr. Og Franken var sjálfur nokkuð samstarfsfús og hvatti til rannsókna á málinu og það endaði með að hann sagði af sér þingmennsku í ársbyrjun 2018. Og mörgum þótti þetta ósanngjarnt eða í það minnsta að tvískinnungur væri á ferðinni þar sem ýmsir sem sakaðir hefðu verið verri hluti, þar með að sjálfur Bandaríkja forseti, sætu sem fastast á sínum stólum. Og þetta þótti samsagt konun á flugvillinu til marks að Me Too hreyfingin hefði gengið allt og langt, eða farið offari, eða eitthvað í þá veru. Og hún virtist reyndar ekki gera sér grein fyrir að Me Too hefði verið alþjóðlegt fyrirbæri. Hún hélt að þetta væri bandarísk herferð sem hefði svona aðalega gengið út á að safna ásökunum á hendur frægum mönnum. Aumingja Al Franken Nú ég hef kannski ekkert mikla skoðanir á Al Franken eða hans málum sérstaklega og hef þannig séð ekkert neitt sérstaklega áhuga á að setja mig inn í hans mál eitthvað meira og ég svo sem alveg samfærum að hann sé ekkert versti kynferðisglæpa maður sögunar og að það sé ábyggilega til margir sem hafi gert verri hlutin hann sem hefðu mátt vera undan honum til að segja af sér embættum og en sem hafa bara pollrólegir haldið sínum störfum. Og mér sé mjög margir. Og vissulega væri það réttlátasta leiðin ef öllum í heiminum væri bara stillt upp
og svo var ég farið með skanna á þá sem pífti og blikkaði og gefi upplýsingar hvað þeir hefðu gert. Þessi hefur nauðgað, þessi hefur klippið í rass, þessi hefur káfað, þessi hefur sagt óviðandi brandara, þessi hefur verið upp á þröngjandi og svo framvegis og svo getum við bara refsað þeim með viðeigandi hætti í samræmi við það. Þetta væri það sem væri réttlátast. En því miður þá hafa konur í tæknigreinum ekki fengið nægilega mikið frið í störfum sínum til að þróa þennan gagnlega skanna en þá. Þannig að við verum að treysta á mjög svo tilviljanakenndar aðferðir enn sem komið er. Og eins og staðan er, þá er það bara mjög tilviljanakennt. Hvenær einhver er opinberlega ásakaður, hvenær ásakendur njóta trúverðuleika og hvaða aðstæður aðrar eru fyrir hendi sem verða til þess að menn eru afhjúpaðir. Og það snýst kannski ekki bara um tilviljanir, það er líka spurning um vald, eins og kem betur inn á og eftir. En við getum sagt að Al-Franken hafi verið óheppin í samanburði við eins og aðra að því leitið hann þurfti á endanum að taka ábyrgð á hegðun sinni meðan mjög margir og kannski í rauninni stór meiri hluti hefur bara sloppið við það og þannig mun það orðaðilega verða. En hér komu fram allavega tvö bakslagsenkinni og ég ætla að einbytta mér að því að skoða þau á svont fleirum og líka hvernig við getum reynt að spyrna fótum við svona bakslagsviðbröðum. Nú, fyrsta einkenni er það að þetta með að MeToo hafi gengið of langt eða að það hefur verið farið offari. Og þess að það átti að vera klæra það en hún skilaði sér ekki hingað í þjóðminnarsafni. Nú, konunni sem hafði áhyggjur af Al-Franken, henni fannst þetta og þetta er nokkuð sem margir sögðu. Eiginlega bara mjög fljótlega eftir að MeToo fór á stað. Þetta er farið að ganga of langt. Og þegar svona er sagt, þá á það til að drepa niður umræðina. En mér finnst í rauninni liggja mjög beint við að svara slíkum viðbrögðum með því að byggja viðkomandi að skýra mál sitt betur. Því yfirleitt er það bara mjög óljóst hvað er átt við. Hvað er það sem er farið að ganga of langt? Voru of margar konur að segja frá reynslu sinni og hvað átti þá að gera í því? Byðja sumar þeirra vinsanlegast að draga sig í hlé og hverja voru það þá sem átti að þegja? Þær sem höfðu orðið fyrir minna alvarlegum brotum. Var í lagi að segja frá nauðgun en ekki frá káfi og óvelkomnum klámbröndurum og viðreynslum yfir manns í vinnunni? Eða var það bara fjöldin sem var yfirþyrmandi? Og átti þá að setja tappa bara í allar konur þegar ákveðnum fjölda hefði verið náð. Bara því miður, þú varst á sein, þú getur fengið að tala upp til 5 ár þegar þetta er næstu umferð. Eða voru það kröfurnar sem gengur langt. Að við skildum ekki bara segja frá, heldur líka tala um að við vildum eitthvað breyttist því við vildum ekki sætt okkur við þetta lengur. Og þannig að ég held að þetta sé í rauninni svona kannski bara ágætt sem svona taktisk viðbrögð þegar einhver kemur með svona, já, ég finnst þetta MeToo bara að fara að ganga allt og langt að bara svara á móti já, hvernig þá, hvað er það sem þú myndir vilja hafa þér á vísi, hvað viltu gera í því Nú svo voru það náttúrulega þessi misvísandi skilaboð konu sögðu frá og þá komu viðbrögð og þá leið að þetta væri auðvitað hræðilegt og svo kom, já, ykkur ber beinlega skilda til að nafngreina mennina sem er í hlut, þessa hræðilegu menn. En leið og einhver var svo nafngreindur sem gerandi, þá kom fylkingin sem fór að verja fyrir þessum hræðilegu tilhæfilegu nafnlausu ásökunum. Því þetta væri nú svo vandaður maður sem geti ekki mögulega verið segur svona hluti. Nú, hérna fyrir loksins að tala með þess að glæru hérna. Nú, Kate Mann, sem er heimspekiprófessor við Cornell Háskóla í Bandaríkjunum. Hún var það reyndar ekki þegar ég var það, reyndir hún yngri en ég. Hún hefur gefið þessu fyrirbæri nafnið himpathy og ég hef ákveðið að þýða það sem veröngun. Nú, veröngun, samkvæmt skilgreiningu mann,
óeðlileg eða óviðeigandi samúð með karlkyns geranda eða sakamanni umfram kvenkyns fórnarlambans. Nú við höfum séð ótal dæmi þetta, hvernig heilu samfélögin hafa fylgt sér gerendur af því að þeir voru svo efnilegir ungir menn og það mátti ekki eyðileggja framtíð þeirra meðan ungu konunum sem þeir höfðu brotið á var fórnað. Nú frægt nýlegt dæmi þetta bandaríski nauðgarinn Brock Turner sem fékk sérstaklega vægan dóm á þeim forsendum að hann væri svo efnilegur ungu maður. Nú svo það auðvitað hæstaréttar dómaraefnið Brett Kavanaugh sem mikið í fréttum þessa dagana sem hefur verið sakaður nauðgunatilraun á sínum yngri árum og Donald Trump segist finna til með honum að þurfa að standa í þessu. Nú viðbrögð af þessum toga koma ítrekka fram í bakslagsviðbrögðum við MeToo. Jú, vissulega það hræðilegt að allar þessar konur lendi í slæmum hlutum en aumingja mennirnir sem eru ásakaðir. Aumingja alfrangan. Og hvað á að reyna á þolinmæði þeirra lengi? Marga mánuði alveg. Louis C.K., grínkóngurinn mikli sem var vikið úr starfi eftir að í ljós hafði komið að hann hafði áreitt fjölda kvenna árabil meðal annars með því að fróa sér fyrir fram að þær. Núna nokkrum mánuðum síðar, alveg bara heilu hálfu ári eða eitthvað, hann mættur aftur til leiks, eitur hress, eins og ekkert hafi skorist. Og viðkvæðið í kringum hann hvað átti hann eiginlega þurfa að bíða lengi? Og við horfið virðist að vera að veselingsmaðurinn hafi þurft að þola það, að víkja úr starfi sínu, sem hann átti tilkall til samkvæmt einhverju náttúrulega máli. Af því að einhverja konur hafi verið með eitthvað vesen. Og núna hljótið bara að vera farnar að róast og hann geti þá komið aftur. Eins gott að passa sig á svona brjálugum konum, en það er hljóta nú að róast á endanum, eða snúa athyglina að einhverju öðru allavega. Já, ég hérna vil endilega benda ykkur á bókina hennar Kate Mann, hérna, þar sem hún kynir til sögunar hugtakið, heimpathy eða verumkun. Þetta er alveg frábær bók sem fjallar hérna, þar sem hún greinir hugtakið hérna misogyníu sem er rauninni svona mjög langþráð greining bók sem kom út á, ég man ekki hvort það voru þessi ári eða í fyrra. En það er önnur taktík að láta það líta út fyrir að markmiðið með MeToo átakinu sé fyrst og fremst að eldast við gerendur, fá það til að skammast sín, missa vinnuna, missa æruna og þaðan að vera. Eða taka þá að lífi eins og gjarnan sagt. Það má bara ekkert lengur á þess að ég á hætt að vera tekin að lífi án dóns og laga. Hafi ekki tekið eftir þessu, það rosalegt alveg blóð, syndugra og jafnvel saklausra kalla rennur út allar jarðir og þeir þora bara ekki út úr húsi lengur. En auðvitað var það aldrei megin markmið átaksins að eldast við einhver ömulega kalla. Heldur að stuðla réttlæti og kalla eftir kerfisbreytingu. Það sem okkur gekk til með öllum þessum frásögnum með því að taka okkur saman að segja me too var annars vegar að leyfa hver annar að finna fyrir samstöðu og hins vegar að sýna fram á með áþreifanlegum hætti hvað vandinn væri útbreiddur og stór. Og endanum hljótum við svo að vilja geta lifað líf okkar með sæmt, stund að vinnu þar sem við njótum sannmælis og erum virtar af verleikum og svona almennt notið okkar við líf og störf, við leik og störf, lausar undan kynbundnu ofbeldi, áreitni, niðurlægingum og misrétti. Og nú til að stuðla þessu markmiði í þessu tiltekna samingi sem í túgengur út á þarf stundum að segja frá nöfnum manna sem hafa brotið á okkur og jafnvel stuðla því að þeim sé vikið úr starfi til dæmis þegar ástandi er þannig á vinnustaf að það er bara óboðlegt fyrir konurnar í kringum þá að vinna með þeim. En það er ekki markmiði sjálfu sér. Það er ekki markmiði sjálfu sér að hefna sín á einhverjum köllum. En það... Það þarf auðvitað að gera ótal margt annað líka. Við stöndum frammi fyrir gríðastórum kerfisvanda sem verður ekki leystur með einu handtaki. Nú hluti af þessum gríðastóra kerfisvanda er að hann felur
í sér hagsmunárekstur hópa og ég held að við verðum bara að tala hreint út það. Karlar sem hópur hafa ekki hag af kynjajafnrétti. Og ég veit að það oft reynt að matriða kynjajafnrétti þannig að það líti kræsilega út fyrir karla líka. Og auðvitað eru til margir karlar sem finna til frelsunar í því að vera lausur undan staðalmyndum og svo eru auðvitað margir karlar sem vilja kynjajafnrétti bara af því að þeir eru vilja réttlæti og eru hlindir réttlæti. En ef við greinum bara hagsmunni hópana þá hafa karlar sem hópur haga því að halda völdum og njóta alls konar þjónustu frá konum. Rétt eins og út frá hagsmunagreiningu þá hefur hvítt fólk við heim haga því að kúa fólk sem ekki hvítt. Og þannig að rökin fyrir kynjajafnrétti eru þannig bara hrein réttlætisrök. Það óréttlátt að annað kynið undir og ekki hitt. Alveg eins og rökin fyrir kynþáttajafnrétti. Við færum ekki rök fyrir jafnrétti kynjana með því að segja kallar græði líka á því. Ekki frekar en við segjum að hvítir græði líka á bættri stöðu svartra eða ríkir græði líka á launajafnrétti. En þetta þýðir að í hvers skipti sem konur einn að berjast gegn kerfinu sem heldur um niðri þá bara munu þær mæta alveg gríðalegri andstöðu frá köllum sem vilja halda sínum völdum. Og andstæðan í þessu kerfi sem við erum að berjast gegn og erum öll samtauna sem við köllum feðraveldið. Og hún felst í alls konar bakslagsviðbröðum sem ganga mjög oft út á að láta baróttuna út fyrir að snúast eitthvað annað en hún gerir í raun og veru. Og þess vegna vil ég tala um fókus. Bakslagsviðbröð snúast mjög mikið að afvegaleiða og beina athyglin í aðrar áttir en þær sem skipta máli fyrir baráttuna. Og okkar hlutverk meðal annars að halda fókus og beina athyglinni tilbaka þangað sem við viljum. Það er barist völdin yfir orðræðinni. Og partur af þessum viðbrögðum að gefa skakka mynd af markmiðum baráttunar eins og að halda því fram að það sé eitthvert markmiði sjálfu sér að hefna sín á köllum. Og þannig að ef við hugsum það sem markmið að hugsa með MeToo sem hreyfingu sem hefur það markmið að vekja athygli á þeim kerfislægu og útbreyta vanda sem felst í kynferðislegu ofbeldi, kynferðislegri áreitni og kynferðisofbeldi gegn konum fyrst og fremst og stuðla að þeim breytingum sem þarf til að uppræta hann til að þeir fá að lifa að því lífi sem þeir eiga skilið þá eru það bakslags viðbrögð að gefa í skyn að MeToo snúist að elda uppi menn og refsa þeim. En eins og ég sagði áðan, þá getur auðvitað alveg verið ástæða til þess að eltingun upp úr refsónum. Alveg bara eins og samfélag þurfa stundum að elt upp í glæpamenn og refsa þeim. En það er ekki markmið samfélaga sem slíka. Það er ekki göfug markmið. Og það er verið að gera lítið úr markmiðum hreyfingar ef það er verið að gefa til kynna að hreyfingin snúist bara eitthvað svoleiðis. Það er verið að afbaka hreyfinguna. Og auðvitað geta ýmsir einstaklingar innan hreyfingar haft sín persónlegu markmið, það er ekki þetta stjórna því. Og svo getur einhver ákveðin manneskja, já, einhver manneskja getur tekið þátt í einhver hreyfingu í hendarskinni eða Við höfum líka sem einstaklingar alls konar óskir og hvatir sem eru ekkit endilega lofsverðar. Kannski óska ég þess að Donald Trump detti í fjósögu rétt fyrir beina útsendingu eða hann steypist allur út í kláðabólum. En það væri samt frekar svona hallarisleg fjöldahreyfing sem hefði það að markmiði sínu, að svona megin markmiði sínu að stuðla að uppfyllingu þeirra óska minna. Og þannig að við viljum væntanlega ekki að það sé látið líta út fyrir að MeToo hreyfingin sé á slíku plani
að hún snúist bara einhverja svona reiðar konur sem vilji að tilteknum nafngreindum köllum sé refsað af því að líti á þá sem vonda menn sem eigi illt skili. Og svo farið að eyða tímanum í að einhverjar svona langar og miklar umræður það hvort hinn eða þessi kallinn sé jafn mikið sekur og einhver annar kall og eða hvort þessi kall sé búin að vera í skammarkróknum og lengi og það bara, þetta allt saman þetta bara tímasóun en þarna verið að einblýna á einhverja einstaklinga og þrasa þá og en þetta ekki þetta gerir mjög lítið gagn fyrir hreyfingu sem í rauninni gengur út á kerfisbreytingar. Nú Tarana Burke sem er upphafskona hins upphaflega Me Too átak sem hófst 2006 og Alicia Garza sem er ein þeirra sem fór á stað með Black Lives Matter þær töluðu í útvarpsviðtali þennan vanda í sambandi við fjölmiðlaumfjöllum. Hvernig fjölmiðlar neyjist til að beina sjónum alltaf að einstaklingum þegar í rauninni sé verið að vinna með kerfislægan vanda. Nú Alicia Garza segir þar, þessi tegund feðraveldisofbeldis þrýfst á skömm og þögn. Máttur Me Too, þessi kraftur samkendar, krafturinn í tengslamyndunni, felst í að valdefla fólk svo það haldi velli verði óbugandi. Og líka gera það sýnilegt að kynferðisofbeldi snýst ekki athafnir einstaklinga heldur að kerfislægur vandi sem krefst svo mismunandi viðbræða eftir því hvernig hann liggur. Og börk, samsinnir henni. Alveg sama hversu mikið ég tala vald og forréttindi, þá halda fjölmiðlar í umfjöllum sinni Me Too áfram að beina sjónum að einstaklingum. Og tilgangunum ekki náð þegar þessu fólki ekki haldið í miðjunni og ég að tala svartar og brúnar stelpur hins einn fólk, segir börk. Nú þegar umræðan fær öll að snúast þras sem einhver smáatriði í málum einstakra manna, hver sem meira að minna sekur en einhver annar, hvort þess eða hinn hafa átt að skilið, að missa vinnuna, þá athyglinni beint frá því sem í rauninni skipti máli að vinna gegn þeim kerfislæga vanda sem við viljum ráðast á. Nú Me Too gert tortryggilegt, fólk hefur meðöngun, meða minnst okkur stið sömum að þessum mönnum og konur sem ættu að fá að eiga þessa umræðu bakka eppil brút og fórna höndum. Legg ekki í að taka þátt í þrasinu. Og það eru þetta ekki annað hægt en að setja bakslagsviðbrögð svo í samhengi við þöggun. Og eins og við vitum höfum við búið við ýmiss konar þöggun, varðandi kynferðisofbeldi og kynbundið ofbeldi og að tækja allan daginn að fara að rekja það allt saman. Og Me Too var auðvitað uppreist gegn slíkri þöggun og nánar tiltekið gegn þekkingalegu ranglæti eða þekkingalegri kúun. En það hefur verið kallað svo þegar meðlimir jaðarhópa eða undirskipaðra hópa njóti ekki fulls trúverðuleika. Það er ekki hlustað á frásagnir þeirra og raddir þeirra fá ekki að heyrast. Og með því að sameina raddir og krafta í Me Too var sett fram krafa áheyrn, sameinu krafa að markirði tekið á öllum þessum frásögnum. Og það með þetta sem stöðu hætt á að gerist, að hætt sé að hlusta að frásögnum sé vísa frá af því að sé ekki marktækar, konur ekki trúverður. Og það ýmsa leiðir farnar í því, þöggun snýst ekki endilega að viðkomandi sé bókstaflega ekki trúað, heldur getur hún snúist að vitnisburður en að sé bara ekki viðurkendur sem marktækur, því þeir sem hafa valdið eru í aðstöðu til þess. Og ég ætla að sýna ykkur dæmi svoleiðis það sem vitnisburður er bara... vona þetta virki hérna þetta hérna vitnisburður Anita Hill í, hérna sem mörg ykkar muna kannski eftir frá 1991 sem bar vitni þegar hæstaréttar þegar Clarence Thomas var tilnefndur sem hæstaréttar dómari í Bandaríkjunum og hérna Anita Hill sem hafði verið samstarfskonans einhverjum árum áður sagðan hafa áreitt sér kynferðislega og hún var sett fyrir framan þingnefnd látin bera vitni í tímunum saman í stórum sal og nefndin var hérna engungu skipuð köllum svona gömlum köllum í jakkafötum og þar sem þeir tættu vitnisburðinnar í sig
okkur virkar þetta ekki núna. Og hérna og það svo augljóst hérna í rauninni þegar maður horfir á þetta að hérna að hún hennar að sko ef ég hef einhver tíman fylst með trúverðum vitnisburði þá það þetta og hérna en kallarnir koma þarna hver af öðrum og snúa út úr og hérna og einhvern veginn gera allt til þess að reyna bara að hrekja það sem hún segir og það eru lögð fram skjöl það sem einhverir kallar sem hafa unnið með hérna sem hafa unnið með Clarence Thomas og hún manninginn svona eftir að hafa hitt eru með einhverjar vitnisburði að þetta séu fantasíur í henni og það er allt gert til að niðurlægja hana í þessum sal og hérna og hérna er eitt dæmi það sem er svo augljóst að sko að maðurinn sem er að tala við hana það getur ekki verið að hann sé að miskilja eða að hann trú ekki því sem hún hafi sagt en hérna en hann lætur samt eins og hann sé fullkominn bjáni bara til þess að hérna finna einhverja leið til þess að draga í efa það sem hún segir og það náttúrulega that the most embarrassing question involved this is not too bad women's large breasts that's a word we use all the time that was the most embarrassing aspect of what Judge Thomas had said to you. No, the most embarrassing aspect was his description of the acts of these individuals, these women, the acts that those particular people would engage in. It wasn't just the breast, it was the continuation of his story about what happened in those films with the people with this characteristic, physical characteristic. With the physical characteristic of? The large breast. Well, in your statement to the FBI, you did refer to the films, but there's no reference to the physical characteristic you described. I don't want to attach too much weight to it, but I had thought you said that the aspect of the large breasts was the aspect that concerned you, and that was missing from the statement of the FBI. I have been misunderstood. It wasn't the physical characteristic of having large breasts. It was the description of the acts that this person with this characteristic would do. The acts that they would engage in, group acts, acts with animals, things of that nature. Involving women. Professor Hill, I'd like you now to turn to page 3. Já, þannig að hann sem sagt hún var þarna sem sagt búin að segja frá því að hann hefði þarna verið yfirmaður hennar. Hún er þarna þegar hún er að segja frá þessu þá er hún orðin lagaprófessor en á þessum tíma hafði hún verið einhvers konar ritari eða eitthvað hjá þessum kalli í það var menntamálaráðuneyti eitthvað slíkt og hérna og það sem hún hafði sagt frá þarna var að hann hafði verið að segja henni frá klámyndum sem hann hafði verið að hvetja hana til að horfa á og hafði verið að lýsa fyrir henni atriðum úr myndunum þar sem voru konur með stór brjóst sem voru stunduðu eitthvert kynlíf með dýrum og eitthvað svo leis og hérna og þarna fer sagt, náungin þarna náttúrulega þetta eru náttúrulega fullkomnir útúrsnúningar sem hann hérna einhvern veginn býr það til að hún hafi verið svona sjokkuruð yfir því að vera sagt frá konum með stór brjóst og maður einhvern veginn bara ef þessi maður er í alvörunni svona vitlaus hvað er hann þá að gera á þingi og en þetta er allt í þessum
út úr einhvern veginn og hún er einhvern veginn, hún var yfirheyrð þarna í 8 tíma og þar sem hún var endalaus og sat þarna undir röðum af skömmum frá einhverjum köllum þar sem að trúverðuleiki hennar var endalaus dregin í efa og talaði hvað hún væri bara skömmuð fyrir það að vera ásaka þennan mann þessa hræðilegu hluti og já, ég þarf að passa upp á tíman. En þannig að afstæðan er að við ætlum ekki að viðurkenna þennan vitnisburð til að hentar okkur ekki og það skiptir einn engu máli hvernig vitnisburðurinn er það er í rauninni ekkert út á frammistöðunar að setja og þetta er í rauninni svona bara ef maður skoðar þessa frammistöðu þá er hún í rauninni bara mjög fín og þetta er í rauninni sko kona sem var með svona mjög kannski í samanburði við margar konur sem hafa staðið í því að leggja fram kærur og svona þá var þetta svona kona í mjög góðri stöðu, hún kemur frá svona mjög trúuðu heimili og svona, það er ekki þetta að finna að hennar ferli en samt þá er hún bara þá er vitnisburðurinn afskrifaður sem ótrúverður og þetta er líka þetta er afbrigði af gasljóstrun það sem er kallað gaslighting þar sem er ruglað í þolanda með einhvers konar blekkingum hunsun, útúrsnúningum, lygum eða öðrum hætti þannig hún fyrir að efast eigin upplifun á veruleikanum og efast hún sé marktæk og þetta er mjög dæmigert í sambandi við frásagnir af kynferðisofbeldi eða öðru sem konur hafa orðið fyrir þegar að koma með vitnisburð sem er í raun ekki nokkur ástæða til að draga efa og er í alla staði mjög trúverðugur en hann er meðhundlaður allan tíman eins og hann sé mjög ótrúverðugur og allt sem hann segja og gera er dregið í efa og það er ekki tími til að ræða ákveðin dæmi tilraunir til gasljóstrunar sem beinviðbröðum í tú en það er alveg greinilega ýmislegt sem hefur farið að stað sem felur í sér ýmsar útgáfur af hunsun og afvegaleiðingu og þöggunatilburð. En mér langar að fá að bæta við frekar óvenjulegri MeToo-sögu fyrir hönd konu sem ekki var í aðstöðu til þess sjálf auk þess sem tímalínan er mjög óhefðbundin. Það er Marie Sklodowska-Curie sem var eins og við eflaust öll vitið, gríðarlega merk vísindakona, fætt í Póllandi en flutti ung til Frakklands og starfaði þar, hlaut fyrst kvenna Nóbelsverðlaun í eðlisfræði 1903 og hlaut Nóbelsverðlaun í efnafræði fyrir uppgötvanir á frumefnunum radíumi og pólóníumi 1911 og var fyrst allra til að hljóta tvenn Nóbelsverðlaun. Nú 50 árum eftir andlát Curie gaf bandaríski eðlisfræðingurinn Richard Feynman út endurminningar sínar í bókinni Surely You're Joking, Mr. Feynman. Og þar segir hann meðal annars frá listaferli sínum á 7. áratugnum en hann hafði þá eitthvað fengist við að teikna og haldi sýningu. Og hér kemur lýsing hans af einu verka sinna. Ein teikningin var mynd af fallegu ljósærðu fyrirsætinu frá myndlistanámskeiðinu. Og svo segir hann meðal annars, ég teiknaði mittið á henni líka svo að sæist líki brjóstin á henni og skuggana sem þau mynduðu. Ég setti hana með hinum teikningunum og sýningunni og kallaði hana Madame Curie fylgist með geisluninni frá radíuminu. Skilabúðin sem ég vildi gefa var að engin hugsar Madame Curie sem konu sem kvenlega með fallegt hár, ber brjóst og allt það. Það hugsa allir bara radíumið og allt það. Og hér okkur gefið svo skýringa Feynman hafi af umhyggju sinni fyrir orðspori Curie á kveðið að draga athygli fólks að brjóstunum á henni. Hvaða kona myndi svo sem vilji láta minnast sín bara fyrir einhverja vísindarannsóknir, tvenn Nóbelsverðlaun og svo leist eitlingaskýtt? Nei, brjóstin blífa. Ég held þetta að vera flokkast undir kynferðislega áreitni við látna konu, hvernig sem hann virkar. Og eitthvað annað en umhyggja hefur verið sem bjóðna baki. En mér finnst mikilvægt að vita af þessari sögu og veltinni aðeins fyrir sér því ég hef orðið vitna því að ótrúlegasta fólk taki Feynman bara orðinu. Já, hann bara voðalega mikla virðingu fyrir Curie en hún þurfti að fá að vera kona og kynvera líka.
eins og þessi líklegt að manneskja sem var eina konan, meira og minna hvar sem hún kom í námi sín og starfi í Frakklandi, seint á 19. öld og snemmaður í 20. hafi fengið að gleyma því einn einasta dag að hún væri ekki ein af strákunum. Nú til að halda áfram þeirri baráttu sem MeToo er hluti af, hvort sem við kjósum að líta svo á að MeToo sé átak sem er lokið og að við taki eitthvað annað, eða við höldum áfram einhverjum undir sem hatti, þá mikilvægt að vera vakandi fyrir taktísku aðferðunum sem beitt gegn slíkri baráttu, kunna nefna þær og finna leiðir til að bregðast við þeim. Og hér þurfum við aftur að muna hvar hagsmunirnir liggja, hverjir hafa hag af status quo og hver ekki. Kynferðisofbeldi, kynferðisleg áreitni, kynbundið ofbeldi, kynbundin áreitni, þetta eru valdatæki. Auðvitað lítur ekkert hver einstakur karl á það sem sína persónlegu hagsmuni að konum sín auka. En ef við hugsum aftur hagsmuni hópa og höldum okkur við þá kenningu að karla sem hópur hafi haga því að konum sem hóp sé haldið neyri, þá eru þeir kannski ekkert allir sérstaklega mótiveraðir til að berjast gegn kerfisvandanum. Og það nauðsynlegt að vera vakandi fyrir þessu þegar við tölum við fólk. Hvaða hagsmuni er viðmælendi minn að verja? Og það getur til dæmis gagnast meðaljóninum að ákveðnir kallar séu gerðir að blóra buglum og teknir raumferð svo hann getur sjálfur fengið að skara áfram elda sinni köku. Og munum að það barist valdið yfir orðræðinni og það má ekki láta afvegaleiða baráttuna með þrasum eitthvað sem kemur markmiðum en ekki við eða lítið við og ýmist sóun á dýrmætum tíma eða grefur undan því sem hefur áunist. Og ég þakka bara fyrir mig.